Hello, good evening bekkunore. Namaskar. Te icche mui je announce gojjong Arunachalor bishoy lonei loi, specially Arunachal Pradeshot je Chakma Hajong area ni age, sei Chakma Hajong area nit je state or Human Rights Commission age, State Human Rights Commission or chairman Bamang Tago te visit gojjegi. Te se visit tanor significance an hi, siyano ugure mui hoda hobatte icchung. Specially Arunachalo bishoye oneker ekkan proshno thai, Arunachalor problem an hondokke guri somadan obo, homole somadan obo, homole odhikar pebong, ei ninei je Arunachalo Chakmaun agon, specially buro manuchun ba young manuchun agon, tarar moddhe proshno ude. Te icche mui basically Arunachalot je Chakma somossyan age, sei somossyanor somadan ami hondokke guri guribo, siyanor ekkan road map ba strategy je age amar monot, se bepare alochona guribatte icchung. Te State Human Rights Commission-or chairman-or visit-tan hottoman significant, siyan alochona guribar agedi amattun hoyekkani basic jinis bujo poribo. Te first basic jinis, je jinissan olode, siyan olode Arunachalor Chakmaunor somossyan hi. Arunachalor Chakmaunor somossyan usually manuchune je jinissan bujon, siyan olode citizenship no pan, ar Arunachalo manuchunore refugee hon. Te se donoan je misconception age, siyeni amattun bujo poribo. Tumi jodi Arunachalo Chakmauno somossyan ikke degode oi, dejot special intensive revision soler, Chakmauniyo form fill up gotton, icche 20 bojor dhurine dhuri vote di etton. Te sale Chakmaunor citizenship problem an hubot? First issue an olode siyen. Second jinissan olode ei je hon Arunachalot onekei refugee hon, siyen somossyan hubot? Mui just beginning-ot je jinissan hobar sang, se jinissan olode Arunachalot jodi citizenship-or issue thaide oi, se citizenship issue an olode buro manuchun, jara Purbo Pakistanottun 1964 hoite 68-or moddhe ecchon, jarar boyos almost minimum 60 years-o uguredi. Te sekke 14,000 moto manuj ecchon, tarar songkya ikke hoito 3,000-o dokke agon, baji agon. Se buro manuchchune citizenship no pan. Te ami jekke citizenship crisis-or hoda hoi, se citizenship crisis-an olode buro manuchchunor hoda. Se citizenship-or crisis-an hono jara idu by birth jonmo oyon, tarar somossya noi. Of course, discrimination age. Te se discrimination olode bohut manuj jara qualified, jara document age, tarayo hoito voter list-ot no udon. Te siyen olode ekkan jinis. Amattun je jinissan bujo puribo, specially bidesot ba Arunachalor moddhe jara mone goron, "Are, amar citizenship problem solve noi." Tomar ser hittedi manuchchune jehetu vote dedon, te siyot citizenship-or question-an no uder. Te secondly, je refugee hon, te siyen do jehetu origin-an Chittagong Hill Tracts-ottun, very natural, potro potrikat, court judgment-ot tara refugee term-o Chakmaunore identify guri pak. In fact, mui degidung je National Human Rights Commission-ot Arunachalo ugure complain gotto gele siyot bibhinno dhoronor categories of victim agon. Ego victim identify guri paide olode Chakma refugee problem. Te sei problem-an in a way institutionalize ebong siyeni court judgment-o ugure manuchchune pick up goron. Te sedokke guri onek somoy report goron. Te se jinissan ami hono change guri nw paribong. Karon je reality an age, je East Pakistan-ottun Chakma-un ecchon, siyan ami hono change guri nw paribong. Te ikke je jinissan age, siyen olode ei je chairman of State Human Rights Commission, te je visit gojje, se visit gurinei guri ami hi pelong ebong siyenor significance hi? Mui je jinissan mone gorong, State Human Rights Commission-e je problem ani tuli dhojje, seni olode Chakma unor sobcheye boro problem. Te ami jodi sei di oi, ei jabot Arunachal Pradesh government-ottun ba Arunachal Pradeshor hono institution Chakma area-t edikke guri visit gora no jan. Te senotte je State Human Rights Commission-or chairperson Bamang Tago te visit guribatte jiye, siyen bohut significant. Te Chakma une tumi jekke tomar rights ani defend guribatte ho, bile Shyam committee, ei committee, bibhinno dhoronor committee-r findings ani tumi dego. For the first time, toma idu ekkan record age, specific recommendation age, jiyen State Human Rights Commission-or chairman-e sidi lekkiye, potrika dicche, plus tumi bekkune tar sidiyan Chief Minister-ore lekkede siyen peyo. Te siyeno ekkan historic reference document, haron olode state-or iggo Human Rights Commission-e for the first time Chakma unore hidu hoda hoye, ebong siyeni hono Chakma unore relocate guribatte, land survey guribatte ittedi Chakma unore suffering otte hoda noi. Te borong Chakma unor rights-or hoda hoye. Te ami jodi sei di oi, State Human Rights Commission-or chairman-e actually siyot program conduct guribatte jiyede olode child trafficking, child labor ar drug addiction. Kintu te jekke Chakma area-nit sommegoi, te dekkede Chakma ebong Hajong settlement area-nit ekkubare mane rasta ani edok harap, mane te nijei siyen feel gojje, te do hotte iyen do ekkan birat discrimination. Mane je muhurte tumi Chakma Hajong area-ttun baire jeba, sekke rasta ani ekkore dol, black top gojje, puro carpeted, whereas Chakma area-t gele hono rastai nei. Te siyanor poredi amar samne, in fact, Chakma Hajong Elders Forum-or samne, te sidu je chief engineer agon, bagi je official un agon, tarattun pujor ujje ei rasta ani honna look after gore. Te se poredi, te Chakma une hondokke guri bajon, hondokke guri no bajon, ami se hoda hoyei, tare ekka ekku degeyei je Chakma une ei je subori age, arekanat, siyeni plantation guri guri baji agon. And in fact, almost siyon ekkan circle-ottun 50 crore tengar dokke subori tara Assamot supply goron. Te siyen jekke ami tare hoyei, te hotte are iyen do ekkan birat economic development model. Amar state-ot bekkunottun siyen sigana uchit. In fact, te hotte jodi communication development oi, Namsai, jiyen ekkan booming town Arunachal Pradesh, te ar Diyun do almost adha ghonta moddhe jeinei je manje sa hei ai ei paribakkoi. Te Namsai-ot jodi ekko cinema hall udede oi, te sale do Diyuno manuchchune jeinei je Namsai-ottun te cinema se sai paribakkoi. It means sidu jodi hono ekkan business establish oide oi Namsai-ot, jodi communication development oide oi, te sale bekkune hono Tinsukia, Dibrugarh, Digboi no jebak, sekke hinamai Namsai-ot jebak. Te hotte sale this economic model-lo amattun hinamai uplift gora poribo. Te sei perspective-ottun tar je original mandate elo, child labor, child trafficking ebong drug addiction, siyanor baire jeinei je te specific diyen jinijo ugure dole dale recommend gocche. Ekkan olode Chakma Hajong area-r moddhe road transport communication development guribatte, jate Chakma une je jinissan produce goron, siyen tara dole dale biji paron para. Ek olode se jinissan. Te second, te je jinissan gojje, se jinissan olode Chakma une affected onne flood-toi. Haron je Dihing River-an age, jiyen Brahmaputror upstream-an age, siyen edok current jindi bangine jai, sindi puro sej gore. Te mane thousands of Chakmas every year affected on. Te amare hujur je mane te iyenit flood control measure noi. Te ami hoye jehetu administration-or apathy, te hono flood control measure noi. Te Chakma un obviously displaced ole te tara hudu jebak? Tui do ar hono border dinei di rage no paribi, tara sakke onno tribal area jeinei je settle obakkoi, ba sidu jeinei je gabur guribakkoi. Te te hotte Arunachalo manuchune jodi sande Chakmaune onno area-t settle no gottok, sale do siyen gotto gele flood control measures lo jai. Te ei je diyan step, recommendation te jiyen gojje, se recommendation ani te je gojje, je mane transportation facility ani, rasta ani develop guribatte, ar jodi flood control measures jodi lo oide oi, sale do Chakmaunor basic je problem ani age, se jinissani solve oi gelo goi. Thik age, hoito buro manuchunor citizenship an still contentious oi age. Kintu je manuchune vote dedon ba hiju je buro manuj agon, ami do se bidire odhikaran pebong no pebong se jinissan do sondeho age. Kintu iyen do nischit je flood control measures lole ar rasta ani jodi develop goronde oi, sale Chakmaunor do je development, access to development problem age, siyeni hinamoi solve oi gelo goi. Te senotte je recommendation ani gojje, se recommendation ani olode ekkore historic. Iyot rights or hoda hotte. Te rights or hoda hor hine, right to development or hoda hor hine, ebong je preventive measures or hoda hor hine, mui mone goronge Chakmauno problem ani ami solve guribatte we have taken a significant, ekko, you know, major step. Te ei visit or poredi tumi je sidiyan dekko, siyan olode Chief Minister ore je DO letter an di, mane officially jiyan tuli dojje, tumi se jinissan dekko. Te mui hobor pange, te ei bisoye te governor loi dega gojje, governor ore brief gojje, Chief Minister ore brief gojje, te iyen do hono harore exclude guribatte noi. In fact, te jekke development or hoda hoye, Diyunot, siyot te bek community uno hoda hoye. Siyen Singpho odok, Khamti odok, Tangsa odok, Shyam odok, Nepali odok, Deori odok, Adibasi odok, Chakma odok, Hajong ok. Bekkunor development otte. Te senotte mui mone goronge ami Chakmaunor problem an solve guribar olode iyen ekkan significant step. Ikke huddur implement guribak siyen do sebar age. Kintu mui je jinissan hobor pang, sorkaro torobottun ebong governor o torobottun mane ei positive recommendation ani welcome gojjon. Ar siyot aro security perspective je jinissan age, siyen te tuli anye. After all, Diyunot IRB ano headquarter, te jodi hono ekkan insurgency oi, hono ekkan law and order problem oi, tarar mobility guribatteyo rasta ani lage. Te je recommendation ani age, sei recommendation ani olode ekkore fantastic. Amar concern address gore, local community concern address gore. In fact, Arunachal Pradeshot je scheduled tribe un agon, indigenous manuj un agon, tara concern un hinamai address gore. Te ikke senotte mui je jinissan hobar sang, ami jodi Arunachalot thebar sedi oi, amar je solution an age, se jinissan olode engagement with mutual respect. Te tumi jodi sode oi, Arunachalor hon netabu ei jabot, hon institution-o Chakmaunor je daily problem, tarar je ghor bangi jar protti bojor, ba tarar je rasta nei, te siyeni honna hinamai take up gojje? Usually do je manuchunore ami vote di, icche last 22 years dhuri hinamai vote di ejir. Ami 2004-ot vote de shuru gojji, we are in 2026, icche 22 bojor oi gelo goi. Te siyen do ei je overall development, including Chakmaunor, jehetu Chakmauniyo vote don, Hajonguniyo vote don, bakiuniyo vote don. Te siyeni do MLA bor daitto. Chakmauno problem an, jiyen contentious, jiyen political, jiyenor solution court-eyo di no parer, Supreme Court-ore, siyen cancer no hone no hoi, amar je basic development ani age, project ettok, project-or implementation, flood-or implementation, rasta ani sor guri dena, iyen do MLA bor daitto, iyen do actually National Human Rights Commission-or ba State Human Rights Commission-or daitto noi. State Human Rights Commission do beyond ambit, beyond mandate jene je public utility service-ottun te siyen raise gocche. Te ikke jodi ekko State Human Rights Commission-e ei jinisani raise guri pare, Arunachalot jara Chakma Hajong agon, tarattun ekkan proshno ona uchit. Te tumi sale ba tomar MLA bo hitte raise no gore? Ar sidu do bohut MLA neta ar hinamai worker holan MLA seritte di agon, se do icche hoda noi do. Ami do siyen icche last 24 bojor dhuri dhuri degi esi, Specially last 15 bojor dhuri degi ejir MLA workers. Te sale je jinissani local MLA bor gorana uchit elo, siyen ami State Human Rights Commission-or maddhome tullei. Te ei je jinissan tullei, iyot keyo jone hoi nw paribak bile State Human Rights Commission-e iggo inappropriate term use gocche. Tumi sidiyan puri siyo. Je official sidiyan te Chief Minister-ore likke. Siyot te in fact je chairman-e age, Bamang Taku, te hono hitte refugee shobdo use no gore. Te hoide Chakma Hajong migrants and hinamai tara descendants. Te senotte very clear ekkan olode se jinissan. Te dui olode ami hono ekkan jinis do iyot lugeni no gurir. Hitte lugeni no gurir? Ami tare hi brief gojje, te hi intervention gojje, se intervention ani do bekkani ejelo goi. WhatsApp group-ot bekkune hinamai PO, chairman-or sidi. Te there is absolute transparency. Te ami jekke State Human Rights Commission-o engage gurir, se jinissan olode ami jiyen hobar ser, siyan olode ami jara engage gurir, CHAP, SARA, Rights and Risk Analysis Group, ba APCOA, ami je jinis, siyan olode based on mutual respect. Ami disrespect no degir, ami nijore nijeyo hono toledi guri no degir. Iyot hono land survey-r question nei. Iyot hono land survey-r question nei. Iyot hono relocation-or question nei, Chakma problem solve guribatte. Bile Chakmaun ba Arunachalottun Assamot neja poribo, se question-an nei. Iyot bile internal relocation-or hono proshno nei. Iyot Chakmaun forest area-t agon, tarare eviction goro, se proshno nei. Iyot hono illegal census goror, se siyanor hono proshno nei. Te senotte mui je jinissan mone gorong, se jinissan olode engagement from rights perspective olode amar somossar somadan. Ebong mui je jinissan personally mone gorong, jodi state government-e ei development ani gore, bile hinamai rasta ani gore, flood control measures nejai, siyeni jodi gore, jehetu amar do almost 70 to 80% problem solve oi gelo goi, hoyto sagorir somossya roi gelo goi, bagiyeni. Te je integration je jinissan age, se jinissan olode critical. Te ikke State Human Rights Commission-e chairman-e ini, tumi dekko siyen do national media-t bekkune cover gojjon. Ami sigunore hinamai thank you janai, jigun journalist-e gojjon, including some friends do iyot degongor. Very grateful. Always ama jinissani hinamai tara cover goron. Kintu Arunachal Times-ot do dole dale cover gojjon. Te state chairman-e jekke ama idu visit gollo ki Bamang Thakur, siyanor reaction do Arunachalot hiyo jone no dedon negatively. Joto bode bekkune welcome gojjon. Te sei je acceptance an age, ami ek somare thebo mutually, jiyan gollo ki, siyan olode sobcheye boro achievement an. Ei je development initiative age ba flood tani age siyan noi. Sobcheye boro achievement an olode Arunachalo manuchchune State Human Rights Commission-e visit gurinei guri Chakma ebong bagi unor, specially tara report gojjon do Chakma uno ugure je development measures recommend gojje, se jinissan tara welcome gotton ba welcome no gorleyo oppose no gotton. Siyan do hono sigon achievement noi do. Ami jodi sei di oi 1960-tun dhuri, 64-tun dhuri, ikke porjonto je development se, usually ekkan question olode, in fact, tara ittun je pebakkoi. Te se jagat jekke hodon tarare development-ot include goro, te siyot manuchune already agon, it means siyan ekkan birat significant step. Te senotte je jinissan proyojon age Chakma unor, iyan hintu Arunachalor Chakma uno ugure nirbhor guribo. Karon tumi jodi wrong step nejo, ami hintu each time solve guri no paribong problem ani. Mui tor mare ekkan hoda hong. Arunachal Pradesh or je key stakeholder un agon, including AAPSU, sigunoi hoda hobatte ami do ekkan process sristi gojji. Initial understanding olode tara jehetu hon, igun hinamai ittun jadokkoi, ami at least boine boi eke oporore sini para. Te siyan ami homole suru gojji 2012-ot. 2012-ot High Power Committee baniye. By 2018 June, ami AAPSU je team-o elo, Hawa Babang, Tabam Doi Dagi, ami tarare welcome gojji ei Diyunot. Te tara ei ai thik age, tara position-an tara hoyon, ami ama position-an hoye. Hintu at least We are sitting together, we are discussing. Ami hono no, tumi nigili jo, iyan nigili jo. In fact, significant change tumi jodi sode oi, AAPSU-r je latest press statement an age, bole Chakma un jodi no paribak, kintu se toledi paragraph no tumi jodi sode oi, tara legodonne, okay, tara citizenship application as per law, as per Supreme Court judgment tumi process goro. Te siyan olode tui indirectly accept goror. Tui politically accept no goror te ai to heading ot. Kintu toledi to tui siyan accept goror. Te ei je process an, je AAPSU phone jiun ecchon, tumi hoyto oneke hoi no paro, AAPSU phone ebatte amar moddhe understanding anibatte sobcheye critical role play gocche de olode ikke chairperson of the State Human Rights Commission. Te nije AAPSU phone noi hoda hoyede. Te senotte hoyede. Te mui to tomare hoi dong. Te Arunachal Pradeshot 2007 ot, 2008 ot olode jekke ama problem an bohut somosse, bohut contentious. Se somoyot Subimal Bikash Chakmar aro bar bar hoi para, kidney transplant guribatte medical board bojei bujai harore hissu no siye guri approve guri di. Te amar hi lagette? Amar engagement je jinissan lage, siyan olode je manuchchune rights perspective di buji pak. Rights perspective bujile all human beings are born free and equal. Te jiyan chairman-e Bamang Tago tar address-ot koyo. Tumi mone hole siyo. Te Article 1 Universal Declaration of Human Rights-ottun te quote gurinei guri hoyede, "All people are born free and equal." Te siyen jodi tui accept gorocchi oi, te siyen do hinamai tui jiyot ode sat, tui Arunachali jo, non Arunachali jo, jiyot jonme de sat, tor jekke manujor choritro, manujor feature age, you are born equal and free. Sei perspective-ottun ana porette. Te senotte mui je jinissan hobar sangor, iyot mor ekkan request ebode olode, agedi jidikke guri Arunachalot ek dagi manye public-ore, crowd-ore satisfy guribatte jidikke guri hoyon. Bile ami Arunachal Itanagar jeinei je attack guribong guri. Bile bana hinamai siyot kichu ekkan particular religious group-o manuj ecchon, tarare satisfy guribatte ami Hindu, Buddhist, Khatri mihi. Ami jodi se dhoronor politics guri di oi, ei je atmosphere-an age, siyanore ami completely vitiate guri, siyanore hina bhangi fele. Te Arunachalor manuchunor senotte responsibility olode siyenittun refrain guri thana. Ar siyeni jodi refrain guri no thande oi, Arunachalor public-kuno idu mor appeal thebode olode tumi se manuchunore hinamai reject goro. Ar se rejection-or porediyo jodi hono problem ejede oi, te sekke ami jodi appropriate action nejede oi, we will be constrained, te tumi sekke amare hinamai blame no gocchogi. Te senotte mui je hodan hongor, Arunachalo problem somadan, Chakmanor somadan, right track-ot age. Ebong mui ei jinissan hom, ama idiyo bohut bar dialogue-otte offer icche. Highest level-ot. Once again hongor, highest level-ot. Ami jeinei je harore prarthona no guri oi. Ami harore jeinei je no hoi oi, land survey goro. Ami harore jeinei je no hoi oi, relocation goro. Ami harore jeinei je no hoi oi, illegal census goro. Ebong mui ei hodan hoi parim. Mui jodi sange oi, bile ami dialogue-ot dobong. Se jinissan ami facilitate guri pari. Kintu siyanot jebar agedi do understanding lagibo do. Se understanding an jodi no ejede oi do ami je ekkan chesta an age siyan sej oi jebo goi. Tumi hon jagat dekko de je ei dhoronor somosse easily solve guri pare de as basic as citizenship? As basic as citizenship. Ami magi nagorikotto, tara magon idu hinamai bhumir odhikar no thakko, iyen no thakko, ubon no thakko. Te ami hebong hene, thebong hene. Te ami jodi dialogue guri de, amattun ekkan understanding lagibo do. Ami do basic jinissani bajibar je facility ani age, ami do siyeni hinamai compromise no guribong do. Kintu amar daittoan olode tarare convince gorana. Jedikke guri ei je ei Bamang Tago chairman-e convince oye. Tumi hobor po, te at one point of time Arunachalor Chakmaunor birodhi elo. Ama area turiye, amare eni study guri jiyegi. Te tumi sinte guri so, se manuccho icche amar advocacy hoda hor. Te manuj change ode, convince ote hon dukke, tai na? Birat transformation. Ebong ei transformation an mui tomare hoi dong Arunachalot. Hono ekdine noy je. Iyen hono icche ekdine noy je. Tumi onekei mone goro, icche, icche, hotat guri icche. No. Ei program ekdine noy je. Onek meeting elo. Je meeting-ottun mui participate gorle Subimole participate gorle ba Santose participate gorle Molonge gele siyottun Arunachalo delegate-tun nigili jedak. Karon ami iyun noi no pabonge. Chakmaun ama Arunachal state-ottun noi. Te se jagattun icche ei position-ot lugan age, siyen hono ekdinor ham noi. I have spent my lifetime. Te mui ei je tomare hoyong, ebarot jeinei je Arunachalo manuchunor je ukilun agon, 17 jon ukilor capacity building gurinei guri sidu ami hire guri gurai bibhinno institute program guribong. Human rights is for all. Amatteyo, taratteyo, bekkunotte. Ar se jodi state-e participate gore de, much better. Te senotte ei je process-an age, tumi hoito mone gorode birat hinamai dayunor moddhe Chakmai Chakmai, mane ami protest guribong, rally guribong, idikke guri guribong, omugore anibong, te omugore anile ama manuchun hinamai hi hobo, politically ekka uguredi jebong. Iyeni sidikke guri no oi do. Ar tumi nije nejeyo do, tumi delegation nejeyo, National Commission for Minorities nejeyo, iyen nejeyo. Tumi hi recommendation dikko? What recommendation have you seen? Je manuchcho Itanagarot thai, Itanagar society, ebong ta manuj, ta mi hobor, ta bebe hinamai Home Minister elo, ekhono politically active, se manuchcho je recommendation an diye, se do baire je commissioner un erak, tara do di no paron di. Te it takes hinamai hiba convincing. Te senotte je process an soler, se process an ami sale ragebong ebong soli thebo. Mui mone goronge citizenship problem buro unor, ar hinamai gabur je unor do hiju SIR do hino prottekti khetre effect hodon, bana Arunachalot noi. Te siyen ekkan concern age. Kintu je approach an je State Human Rights Commission chairman e loye, se jinissan olode ekkore significant. Mui no degong hono ekkan jagat hinamai hi hobo, ei dhoronor guri hi hojone firmly stand lode. Te senotte ami jodi ei dhoronor manuchunore cultivate guri no pari, ama loge bore no pari, ami tarar je knowledge, knowledge noi, manuchor monan edok dangor, se dangor monan jodi accept guri no pari de oi, te sekke do amar problem obo. Ama monanittun bej ta monan dangor. Ama monanottun bej ta monan dangor hini icche se jinissan icche. Te senotte bego lastedi hodokkani hoda tumi hoi para, ei positive hodani sere sere negative hoda hitte. Ami je State Human Rights Commission noi visit gojjegoi, se visitor poredi mui siyonge Arunachalor jigun manuj elak, mui at least social media-t harore negative comment gotte no degong. Ekmatro negative comment gojjede olode Sontu Larmar group-o Bangladesh-ottun. Te se bepare mui Rup Singh Chakma, je Arunachal Pradesh Chakma Youth Association-ottun hoda hoyegi, mui se hodan endorse gorong. Mui se bepare Arunachalo manuchchune plus Sontu group-or manuchchune bujon para guri mui hoi ekkan hoda hobar sang. First hodan olode Sontu Larma more approach gojje. Mutual somajjer maddhome, mutual bondhur maddhome Sontu Larma mo idu approach gojje. Se approach gojje de olode mo bebere je Karunalankar Bhikkhu Facebook-ot defamation gojje, se bepare somadan guribatte Sontu Larma personally mo idu request padiye. Ebong je manuchchune hoyon, se manuchchunore bichchot no jebar hono karon nei. Tarai hobor pan se manuchchunor na, muiyo hobor pang se manuchchunor na. Te mor hodan olode, mui do tare hoyong, mui consider gorim, subject to certain conditions. Mor hodan olode jehetu already Suhas Chakma idu eja porer, hono ekkan jagat fajili. Te ei dhoronor negative campaign hitte? Sudu icche hoyto Karunalankar Bhanter biruddhe je case-an oye, siyanotte ejor. Hille hoyto onno hono bepare tui aro ei pebe. Te siyen jodi oi di oi, te edok systematic negative campaign hitte? Arunachalo manuchchunore hitte khoti gorana? Arunachalo manuchchunore hitte negatively khoti gorana? Sontu Larmar idu mor se proshno an. Haron tumi sittun systematically Arunachalor hissu manjore mislead goror social media-r maddhome. Dui, Arunachalot tumi systematically tenga dor. Payroll-ot honna honna agon, hare hare thoyo, mui se jinissan bekkan hobor pang. Te senotte mor ekkan guri hoda. Ami hintu once again hongor. Ami hintu honna honna tenga hadon, honna honni flight-ot jar, honna hubot meeting goror, tumi amar nam uchcharon goro no goro, Sontu Larma hi gorer, ta group-o manuchchune hi gorer, Suhas Chakma hobor no pebo, se jinissan oi no pare. Mui senotte ekkan diyen hobar hodar sangor. Mui jekke Itanagar jiyong, ebong including chairman, acting, je State Human Rights Commission, ami puro brief gojjei. Those are day je Arunachal Pradesh Deprived People's Front hondokke guri form oye. Siyot honna honna jorito agon. Honna honna Shanti Bahini une meet guribatte Arunachalottun dejot jiyon. Last year December-o sindi, 2025-ot. Ikke honna honna tenga padon. Ami puro brief gojjei. Mui ekkan jinis hobor pang. Se jinissan olode Arunachalor manuchunor, AAPSU-r, state government-or, governor-or, chief minister-or, home minister-or, police chief, sidu DIG, jara intelligence iyer agon. Tarar ekkan concern. Bangladesh-ottun ek olode hono Chakma no ettok Arunachalot. Dui olode sosostro group judi ejonde oi, siyen hinamai birat somosse. Te mui jekke tara loi brief gojjong, mui jekke detail share gojjong, tara me ekkan hoda hoyon. Siyan olode ei je AAPSU amar verification mage, 64 hoite 69 jara ecchon, ami sigun accept guribo, bagiyun accept no guribo. Se je verification main demand hitte agede, main demand olode tarar sondeho, tarar sondeho dejottun manuj etton, othoso dejottun manuj no etton. Ta tumi Jonosonghoti Somiti ei je either phone-ore hinamai tenga dinei di, indi undi gure gurai, othoba local level-ot crop up guri gurai ama biruddhe tuli di dai, tumi ei andolonani gore. Me assurance don Arunachalottun. Se assurance olode, Mister Chakma, tumi amai du, amare inform goro, we'll take immediate urgent action. Immediate urgent action. Hittey state government of Arunachal Pradesh hobor pai, Chakma-une repression-ot agon. Ba tara problem-an solve noi. Te sidikke jagat insurgency solve goran, mane, tuli dena very easy. Te senotte mui hongotte, jekke state government of Arunachal Pradesh-e specific action lobo, dejottun jara ebak ba JSS-o manuchchune judi in case Arunachalot jande oi, tomare hono agency-e bajei no paribakke. Haron FIR ekkan register ole, siyen court-ot jaide, judicial process-e. Ebong last time jedikke guri hinamai APDBF case-an judgment-an oye, sedikke guri hono solve no obo. Each time tumi se jinissan guri no pariba. Te mo se jinissan mo iyen senotte very clear. We are on the right track. Ami Arunachalo manuchunoi engagement guribatte besto, gorir, goribong, aro intensify guribong. I cannot give a date. Ami hondokkiri solve guribong. Doge no ole ami a bocche bade solve guribong. Hitte a bocche bade solve gorle amatte better, amatte hissu compromise gora no pore. Amar ek ekko manuj, siyen chief minister ok, home minister ok, student union neta ok, bagi manuchunoi engage guri gurai ami somadan nigilebar sebong. Ebong se process-an salu oye, ebong mui hongor mor se process-an aro expedite obo, mor jekke sidu 16-17 jon manuj amar loi ek somare ham guribak. Jekke ek pile badot khebong, jekke ek somare ham guribong, I am quite sure, mane amar understanding aro better obo. Te siyen hinamai ami continue guri rakhbong. Kintu aro ekkan jinis, mor request olode dejottun, ei je Sontu Larma group age, tumi Bharotor Chakmaunor bepare tumi interfere no gojjogi. Sontu Larma Bangladeshor Jummo-unor neta oi pare, Bharotot te neta noi. Bharotot ami neta. Bharotor sorkar, state government, ek ekko institution ami engage guri jani de. Ei dejor law, ei dejor kanun, ei dejor neta honna, ei dejor media ami sini de. Siyenit kono Jonosonghoti Somiti hinamai no sini. Te senotte Jonosonghoti Somitir manuj judi suni thande oi, tomar ei je Chakma politics, iyot ole ami dominate guribong, ami ubot ole dominate guribong, sei somoyan sej oi jiyegoi. And I want to say this, ami tomattun bej Bharotor system, Bharotor process ami hobor pei. Far, far superior. Tumi idu porichoy porjonto di nw paro. Othocho hakke hinamai social media-r maddhome eni bejal gorolli, othoba local level-ot fund gorolli. Te senotte sini bondo goro. Se jinissani jodi bondo no oide oi, amar icche noi Arunachal Pradesh government-oi jene je Chakma-une dikke dikke guri gotton tarare hoi dibar loi. No, amar icche noi. Kintu jodi joruri oide oi, we will not hesitate. Karon siyen state-or security, Chakma-unor interest. Te senotte ami je step-ani lor, se step-anir moddhe mui ekkan guri hoda hom. Ei step-ani lobatte jene je, ei andolonan guribatte jene je, jiyot mui lifetime spend gojjong, mui personally bohut suffer gojjong. Mor family manuchune bohut suffer gojjon. Sani Bahini uno adot ebong ek dagi Chakma jigun Sani Bahini uno ham goron. Including mor guro bebere rape case-ot, gang rape case-ot punishable with 20 years imprisonment, phajiyon. Mui bana siyanot tomare ekkan gom hobor dibar sang. Sei rape case-an session court-e mo bebere do police-une haje sari don, even jibe prime accused age sibere sari don. Ebong jara siyenit involve era conspiracy, ami hintu prosecution suru guri. Te senotte message-an very clear. Ami amar dejot, Bharotot amar jatto rokka guribatte icche je ami 60 bojor dhuri dhuri odhikar sara guri agi. Se odhikar sara guri ami se somossyan somadhan guribar ser. Siyenit hono obosthatei, hono somoy, mui jekkettun dhuri 1989-ottun dhuri chhatro andolon suru gojjong, 99-otte Jonosonghoti Somiti dejo manuchchune, specially Jonosonghoti Somiti te hono help no gore. Tui iyeni, tumi iyeni nak no guliyogi. Tara lone loi hiyo jone jodi idu hono conspiracy goronde oi, sekke aro tumi hinamai more dup hulo, fagana hulo, iyeni honi blame no goccho. Karon amar problem-an, ami jodi idu bajibar sedi oi, amattun odhikar loi baja poribo. Te ami se jinissani odhikar loi jodi songram gotte jodi oi, ami hinamai amar rights-ani ami secure guri ebong. Te siyot jodi hiyo jone jodi bejal goronde, we will take appropriate action. Ebong we are on the same page. Central government, onnanno state government, se position alada. State government of Arunachal Pradesh, jehetu tara Chakma iggo ettok no san, pale Chakma un baire jadok san, ebong ami jigune bejal goronde, we are on the same page. Ta tumi bohut kichu jinis jige ejo, mui hono bluff no gorong, mui uju uju hodani hong hine manuchune onek somoy gom no pan, misunderstand goron, mui harore hono attack guribaro no sang, kintu tumi me attack guriba, Sontu Larma bole indi undi mui sojjo gurim, se jinissan no obo. At the age of 58, ei muhurte mui se jinissani, mui ei muhurte ar mui siyeni sojjo no guriba. Te senotte mui je jinissan mone gorong, Arunachalo problem an solve or, right direction-e jar. Ikke ami bagi manuchunore hondukke convince guribong, se jinissan amar capacity ure, amar sedamo ure, onno manye jodi besal goronde de oi, siyen do dukkor bepar. Ta jiddur pare ami sojjo guribong, react no guribong. Hintu se pare jodi sire uri di jai de oi, ami always iye gojji. Mor sobcheye boro khushi je jinissan age, mui Arunachalot jekke jiyong, mor loi jekke bibhinno Chakma dega gojjondi, ba dinner-ot laat piyong, te sekke je jinissan dekkong siyan olode ei je Udaipur adamot ekkan boundary wall ecche, manuchchune nije complain gojjon. Te sidikke guri tumi complain goro, tomar hi development project ejer, tumi siyeni ensure goro. Te tumi jodi pode oi tomar development, te better oi jebo goi. Ami Arunachalor larger society, Arunachalor sorkar, Arunachalor intellectual, ami convince guribar sebong, tumi tomar level, local levelot je development ani aser, siyeni access lo, tomare jodi hiyo jone, ami already hoye, hiyo jone jodi besal goronde oi, A to Z legal services amattun age, ikke do aro better, haron on the spot tumi siyan Namsai ok, Changlang ok, Papum Pare ok, bek district levelot peba. Te idu jara, finally ekkan hoda hom, tumi Sontu Larma loi hinamai hi hobo, pallor, ta tenga loi hoi goti atti indi undi jo, bas diyen hoda monot ragibo. Jekke legal prosecution oi, sekke tara hono ittit nei. They don't face the prosecution. Kintu jiune field-ot ejon, jiune miscampaign goron Sontu Larmar pokke, siune hinamai tara face goron. Karon ami tara loi bole bole counter guri pei. Ek, se jinissan. Dui olode mui hoi dilung do, Sontu Larma mo idu ecche. Tar manuchore te bajei pette. Ebong I did not say no. It doesn't look appropriate. Kintu siyen guribatte jeinei je mo ijjottan, mor family ijjottan mui hono sannyo guri. Te Sontu Larmattun realize gorana uchit, not only that particular case, tui hoyto bohut jinijotte tui ama idu pebe, mo idu pebe, mo group-o idu pebe. Karonan olode dejor Chakmaun ultimately judi ei dejchan no thedo, ei dejchan judi se dejor minority-unotte stand up no gotto, thei no parlakkun, ene do thei no pattak, aro sittun bej thei no parlun. Te siyen judi philosophy oide oi, siyen judi basis oide oi, siyen judi reality oide oi, te ami do sale hinamai very critical. Te senotte last-edi on record mui hobar sang, mane Bamang Thago dokke somajje mui laat no pang, se friend, human rights friend, professional friend-o hoda hotte, je rights perspective eje, te amar tare hinamai appreciate gorana uchit. Hoyto te jiddur gojje ba jiddur goribar siye, ami hoyto se value-an sekke no buji. Te tumi sinde guri so eber, ta monan hottoman dangor. Ecche de hinamai child rights, child trafficking ar drug addiction-o hoda. Te se tinno jinisot stick guri thedo parlo. Siyen no honei no hoi, te bana degine degi. First te feel gojje de, Chakma area-t sumile jehetu rasta ani harap, discrimination sojjo no oide tattun. Siyan olode genuine human rights activist. Siyan olode genuine human being. Te senotte rasta ani une gollo. Te jekke hobor pelo, are edok dole dale agon, gore bare bariye, te flood-e bangi jar, okay. Mane at least mui je jinissan guribar sem, te se jinissan te attention draw gojjegoi on record, ebong mui jiddur hobor pang, nangani no hom, tare honna honna hoyon, highest level-ot sorkarottun hoyonde iyen ekkan very positive approach, ami iyen follow up guribo. Te sei judi follow up goronde oi, ebong jiyeni ebo, te sale it means thik age, hoyto buro manuchuno somossya ami settle guri no parir. Ba siyen arekta somoy lagibo. Kintu right to vote ejer, ke MLA-r development ejer, jiyeni tumi nije nije ensure guribe ba amar judi assistance lagede oi, ama idu eccho, te plus judi baire manuchune disturb no goronde oi, mui mone gorong Arunachalo manuchune suge santiye thei paribak, ebong Arunachalot jara Sontu Larmar group-o politics-oi, dejor politics-oi misguide on ba o ecchon, tomareyo ekkan request. Sei pottani hinamai ekka puri pelo. Mui once again hongor, citizenship petition, Citizenship Rights Committee Santosh-e no ejana porjonto bana emon hono petition nei jiyeni mui nije type no gorong. Voting rights, Suhas Chakma. Birth rights, birth certificate, Suhas Chakma. Eviction case ani ek ekkan, Suhas Chakma. Land survey, mui siyen ruke nuarong, goriyon. Relocation, illegal census, se jinisani rugiyong. Te ikke State Human Rights Commission-e anini ani, te mui development ar flood control measures jiyeni ami edok din olo chesta guritte, iggo body-ttun bebatte no pei siyeni ani dok. Te sale tumi at least ei jinissan do hoi no pariba ete lugene lugi hissu ekkan gorer, clandestinely hissu gorer. Ei jabot hon report, hon commissioner visit gurinei guri public oyede. Iye do logot togot piye do. CDN piyo, potro potrika ditte. Te sale have some faith ebong bekkunor onek somoy nijore retrospection gorana proyojon age. Sei retrospection an jodi oi di oi, tumi ei je initiative an lor, siyanot tumi sat diba. Bekkunor ja oye oye, siyeni alada hoda. Tumi sat diba. Te tumi jodi sat dode oi, amatte easy obo. Amattun nijerar moddhe hujje bajana poribo. Kintu ar tumi jodi sat no dode oi, te jehetu larger interest an hinamai amattun continue raga pore, amar jador bobishyot secure gora pore, te sekke jodi legally ja possible oi, ami sini guri pei. Ami sini guribar no sei. Honodin no gorlong. Kintu iyen ami honodin accept no goribo. Je indi gele hi hobo, bodnam guribak, undi gele bodnam guribak, manuchun misguide guribak, social media-t ene obak. Nijore nije ekka self introspection gojjo. Mui jodi honodin harore khoti guri thang, mor action-oi jodi hi hojone khoti guri thang, oi thande oi, haror rights jodi khorbo oi de oi, Chakma unor, all over the world, tumi me blame goro, tumi mone hole mere crucify goro, Hintu mije hoda honi hoi, edokkani degini degi, tumi jodi still jodi cooperate no gorode oi, still jodi sara harode oi, siyan sokke unfortunate obo. Te senotte degongor, ek dagi urodon, mui hissu no hom, kintu mui je jinissan hom, siyan olode have faith, possibly in the next couple of years, ami aro ittun bej manuchunore convince guri parim, ei hodan honi iyot sej gollung. Thank you bekkunore.